Chai, my people, hey, hey, dem know say make pikin no carry big teeth face front o. So far make that pikin make e see big lip take cover am, my people. Hey, hey, Sarah Martins don finally enter trouble, my people. Hey, hey, wahala no too much. I first dey tell una say the real husband owner, dem no dey talk too much o. Dem no dey make noise too much. Wetin dem wan do, e go dey their heart, e go dey between themselves, my people. Hey, hey. Yes, so my people, I first dey tell una say Judy Austin dey form say yes, na she dey lead, na she dey win. Like, oh my God, hey, hey, right now, my people, Queen May Edochie, wey we all we know as the first lady of Yul Edochie, don finally serve Sarah Martins breakfast, my people. My people, this one shortalize country people. E shortalize country people. Make I tell some of una wey be say una dey talk say why Queen May Edochie go come sue this innocent girl? Wetin this innocent girl do? Wetin? Wait o, una blind. No be this social media una dey when that girl come out, this Sarah Martins, when she come out, come dey talk nye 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 nye, come dey talk different different kind of things, say na Queen May Edochie no fit keep her husband. That is why Yul Edochie go marry Judy Austin. Una no dey for this internet when this Sarah Martins come out for Daddy Freeze live video. Many of una na watch that video then. Una no go talk say una no watch that video. Many things wey that girl talk, if na una dem go do now. I just dey pray say wetin dem do Queen May Edochie so no be curse o, my people, na prayer, no be curse. I just dey pray wetin dem do Queen May Edochie so, my people, make dem see hand, make dem still do some of una wey be say una dey support Judy Austin and Yul Edochie and this Sarah Martins. Wetin this girl really talk concerning this Queen May Edochie, many of una see am for this internet. No be say na secret dem for do am, na openly, na this internet dem for do everything. Wey this girl come out, nothing wey this girl no talk. This girl talk say if Queen May Edochie no fit stay for Yul Edochie house, make she pack her things comot. Make she comot. Make she no dey form say she be saint. Make she no dey form say na she be. Oh my God, oh my God, oh my God. That girl went too far. That girl went too far. All the name of say she wan defend Judy Austin, and Judy Austin no even send her message o. Judy Austin no even send her message. Wetin that girl talk? Plenty things wey that girl talk. Na so if man even get 500 wife, na so she herself, she fit even still marry that man. All those kind of things, my people. Na there I ask myself say this kind person wey dey scatter yarn like this, my people, she herself, if she see opportunity to even take chop Yul Edochie, she go even chop Yul Edochie and Judy Austin no go know. Hey, hey, my people, right now, Queen May Edochie, she don finally serve Sarah Martins, hey, hey, breakfast, hot one, hot pepper soup, hot pepper soup, and this one enter. I fit dey tell una say Queen May Edochie, she no dey talk too much o. When she wan give her own, she dey release am woto woto, and the thing dey clear. The message, e dey deliver. Oh, my people, the matter, e sweet me as I come across that post for Instagram wey our Queen May Edochie let us know, because dem feel say na everybody wey dey do like wetin, like as Queen May Edochie no dey talk, she just keep quiet, she just remain calm. Dem think say na so her mind go still be, or she no know wetin she dey do. Dem feel say this woman no know wetin she dey do. Everybody wan just dey talk different different thing, just dey oppress her, all those kind of plenty stuff, my people. Una trust Queen May Edochie. I fit dey tell una say even though say Queen May Edochie, she no even come know wetin she dey do again, online in-laws, dem go make her brain correct well, my people. Just like the way her brain now, na now she come come back to wetin Sarah Martins talk for 2022 December, my people. Na now she come back say, Sarah Martins, wetin you talk? Oya, see your reward. Hey, hey, my people, I like this kind action wey Queen May Edochie take. And anybody wey go talk say, ah, Queen May Edochie no do am well, that person, I pray wetin dem do Queen May Edochie, make dem still do you. If dem no do you, dem go do your children. Only if you get children. That time you go come know how e be for body. Just imagine, person just snap picture, person just snap photos, just sofri post am, just sofri post am for Instagram account, just to celebrate family and friends, all those kind of stuff, my people. This evil girl just sofri go there, go download that picture. She come go edit Juju Austin put for inside, edit Star DK put for inside, edit Yul Edochie put for inside. She come talk say na so this family suppose be. How dare you? Oh my God. Like, you say na so e suppose be. Na you get family for Queen May Edochie. Na you wan tell Queen May Edochie how she wan take run her house. Na you wan tell Queen May Edochie who she need to snap picture with or who she no need to snap picture with, all those kind of plenty stuff. Who does that now, my people? Who does that, my people? Ah, many people really provocate then o, because of that video of Sarah Martins, wetin she do for inside that video, and many many things wey she scatter yarn for inside that video, my people. Even Judy Austin for inside house, she herself go dey shame for this her friend, my people. My people, no be small thing. Not knowing that Queen May Edochie, wey no even talk since that December, throughout that December, January, she no talk. But this February, she come dey wait for Sarah Martins. She come dey wait for Judy Austin. She come serve them breakfast. The breakfast, e too enter woto woto. This one na the best breakfast ever for this year 2023. Since we enter this 2023, my people, I never even see like this kind hot breakfast, hot pepper soup. The thing enter. E enter. Dem know say make pikin no carry big teeth face front. So far make that pikin, make e see big lip take cover am. Just imagine wetin this Sarah Martins talk there. Oh my God, the thing, if I dey remember, e dey do make I dey throw up, my people. E dey do me say make I dey vomit. Wetin she talk concerning her fellow human being, concerning her fellow woman. All the name of say she wan side her friend. Friend wey no even send her. This kind person, if e see chance take enter person house, e go bench the man. E go see, oh my God, e go bench Papa Jonah. If Yul Edochie no even take time, this kind girl go bench Yul Edochie, go still bench Yul Edochie Papa Jonah, Pete Edochie Jonah. This kind girl, this kind Sarah Martins wey dey talk, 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 talk. Now, go face the lawsuit o. Go face the lawsuit wey Queen May Edochie dey call you. Go answer her. Go answer her. Dem no talk say make pikin no carry mouth dey talk for different different thing, dey talk for different different thing. Right now, you don go put yourself for problem. I hope say make Judy Austin still help you out for inside this mess wey you put yourself for. I hope make Yul Edochie still help you out, because Yul Edochie now go dey surprise say, sure, sure, Queen May Edochie get mind go sue person. And Yul Edochie come still do wetin pay Queen May Edochie. E come still go comment for the comment section of that picture say yes o, make Queen May Edochie sukwanike. Oh my God, na who does that now? Na who does that? Make Queen May Edochie, make she sukwanike. Many people come dey feel say, ah ah, una sure say na Yul Edochie na im write this write up? Abi na Judy Austin na im dey thief Yul Edochie account dey write different different thing? But no, Yul Edochie no come out come defend am or come talk say, ah, no be im write am, but na like Yul Edochie no come out come talk about that write up till this moment, my people. Na there online in-laws dey come shortalize say, ah, Yul Edochie don go far o. Yul Edochie, e don go far. My people, my belle sweet me for this lawsuit, eh. My belle, e too sweet me. Ah, Queen May Edochie, I know, I trust you. Real husband owner, dem no dey talk too much. Wetin dem wan do you, e go dey their mind woto woto.